Amen and amen. Praise be to God. Praise be to God. Let me just take this opportunity and pass my afternoon greetings to all members of God's people here on earth. Wherever you are, I greet you in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. In this year, 2026 January, so as we resume our evening prayer session, let us start by prayer. Babe lolungile yise wenkosi yethu Jesu Kristu. Siyakubonga Nkosi ngako konke lokuhle losendela kona. Kuhle uNkulunkulu wethu lona mandla onke noma singa understand. Sometimes the things of God cannot be comprehended by our mere human mind. Therefore, we need you, God, Holy Spirit, to remind us of how much love God has loved us with. Usithanda Nkosi sisebuhlungwini. Usithanda uNkulunkulu wethu lonamandla onke. Silahlekelwe ngokonke. But you still love us. Your love is not qualified by who we are in terms of our achievement. But Lord, you love us even from the point of being in a dustbin. You still go for us and you pick us up. Lord, we are here and we present ourselves before you. And your people who have passed on, some of them, they are very much in our blood, like our auntie. We bless your name, Lord Jesus, for the life she has led. And we give thanks to you, Lord, that she's gone to her rest. We also pray for many who have responded to the higher calling. Lord, and for us, it is just for a moment that we are still here. And Lord, we will someday, somehow, pass on. Help us, therefore, O God, to use this time profitable so that when we pass this life, singeze saliwa phambi kwakho kodwa sifumaniseke Nkosi singemalungisa akho uNkulunkulu. Thatha ke Nkosi ludumo lokufanele. In Jesus' mighty name we pray. Let us call to mind and confess our sins. Almighty God, our Heavenly Father, in penitence we confess that we have sinned against you through our own fault in thought, word, and deed, and in what we have left undone. For the sake of your Son, Christ our Lord, forgive us all that is past and grant that we may serve you in newness of life to the glory of your name. Almighty God, have mercy on us, pardon our sins, and keep us in eternal life through Jesus Christ our Lord. Amen. This evening, we are going to read from Psalm 106, starting with verse 1 to 24. Haleluya, dumisani Simakadze. Bongani Simakadze ngobe muhle. Nemusa wakhe ume kude kube phakadze. Ngubani longalandzisa ngemisebenti lemikhulu yaSimakadze, avakalise lonke ludumo lwakhe? Babusisiwe labo labahamba ngebuqotho, bente kulunga ngato tonke tikhatsi. Hawu Simakadze, ngikhumbule nawusentela umusa sive sakho, nami ungisindise kanye naso. Kute ngibone kuqhuma kwalabakhethiwe bakho, ngithokote ekujabuleni kwesive sakho, ngitigabatise kanye nalabalifa lakho. Sonile tsine kanye nabokhokho betfu, sente lokubi, sonakele. Ngesikhathi bokhokho baseseGibhithe abazange baqaphele timangaliso takho futhi abazange bakhumbule bunyenti betento takho temusa, kodwa bakuhlubuka ngaselwandle lolubovu. Noko Simakadze wabasindisa ngenxa yeligama lakhe, kute abonakalise emandla akhe lamakhulu. Wakhalimela lwandle lolubovu lwasha, wabaweta ekujuleni kwalo, kwaba sengathi bahamba ehlane. Ngako wabasindisa esandleni sesitha, wabahlenga emandleni esitha. Emanti atimbonya titsa tabo, kute ngisho nasinye sato lesasala. Base bayawakholwa emavi akhe, bahlabela bamdvumisa. Kodwa basheshe bayikhohlwa imisebenzi yakhe, abazange bathi basati lindzela tehluleko takhe. Bahamba bashangashanga ehlane, bamlinga uNkulunkulu kalashameshame. Wabapha leto tinto bebaticela kuye, kodwa wabathumela kufa lokwabacedza. Basendleleni baba nemona naMose kanye na-Aaron longcwele waSimakadze. Mhlaba wakhamisa wamita Dathani, wacindzetela Abiramu nebalandzeli bakhe. Kwalumekeka umlilo ebuthweni labo, lilangabi lashisa lacedza bonke lababi. Babumba sitfombe selithole eHorebe, bakhotsama kuso sithixo lesibunjiwe. Bamnyembenya lowo labeludvumo lwabo, bakhetsa sithombe senkomo ledla tjani. Bamkhohlwa uNkulunkulu umsindisi wabo, lababentele tinto letinkulu eGibhithe, lekwakuyimisebenti lemangalisako eveni lakaHamu, netintfo letesabekako ngaselwandle lolubovu. Ngako-ke watsi utawabhubhisa, kepha Mosi lokhetsiwe wakhe wema emkhatsini wabalamlela ngekubashweletela kuNkulunkulu kutsi lulaka lwakhe lungababhubhisi. Akudvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya loNgcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni, senjalo nanyalo, kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Excuse me. Sifundo sekucala siphuma eTestamenteni lelidzala. Sibhaliwe encwadini yemprofethi Isaya sahluko 52 verse 3 kuya ku-6. Ngobe naku lokushiwo nguSimakadze utsi, Watsengiswa ngelite, uyawuhlengwa ngaphandle, watsengiswa ngelite, uyawuhlengwa ngaphandle kwemali. Ngobe naku-ke lokushiwo yiNkosi Simakadze itsi, Ekuqaleni sive sami sehla sayawuhlala eGibhithe. Emva kwaloko i-Asiriya yasicindzetela. Simakadze utsi, Pho, Yini nje manje loku lesengikukhandza lapha? Ngobe sive sami sitsetfwe kanje naso mahhala. Nalabo labasibusako bayaphukuta, kusho Simakadze. Libito lami liyawuhlanjalatwa ngaso sonke, libito lami liyahlanjalatwa ngaso sonke isikhatsi. Ngako-ke sive sami siyawulati libito lami. Ngalelo langa bayawukwati kutsi ngimi lowakusho loko kungakenteki, yebo, ngimi. Siphela lapha sifundo sekuqala. Sifundo sesibili siphuma eTestamenteni lelisha, sibhaliwe encwadini yemvangeli Johan sahluko 6, sicale kufunda kuverse 48 kuya ku-58. Am I right? Mina ngisinkwa sekuphila. Bokhokho benu badla imana ehlane, kodvwa bafa. Lesi sinkwa lesehla ezulwini kuze wonke umuntu asidle angabe asafa. Mina ngisinkwa lesinekuphila lesehla ezulwini. Umuntu nakadla lesinkwa uyawuphila ingunaphakadze. Futsi-ke lesinkwa lengitaninika lengitasiniketela kuphila kwelive siyinyama yami. EmaJuda aphikisana odwana atsi, Kodwa lo muntfu angasinika kanjani inyama yakhe kutsi siyidle? Jesu wathi kubo, Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, naningayidli inyama yami, o naningayidli inyama yendvodzana yemuntfu, ninathe nengati yayo, nide kuphila. Lodla inyama anathe nengati yami unekuphila lokuphakadze. Nine-ke, mine-ke ngemhla wekuphela ngiyawumvusa aphile, ngobe inyama yami ikudla sibili, nengati yami isinatfo sibili. Lodla inyama yami anathe ingati yami unekuphila, uhlala kimi nami ngihlala kuye. Njengoba Babe lophilako angithumile, nami ngiphila ngaBabe, kanjalo-ke lodla mine uyawuphila ngami. Lesi-ke sinkwa lesehla ezulwini, asifanani nesinkwa lesadliwa bokhokho benu babuye bafa. Lodla lesinkwa uyawuphila kuze kube phakadze. Konke lokho Jesu wakukhuluma asesinagogeni eKapernaum afundisa. Siphela lapha sifundo sesibili. Let us pray. God Almighty, our Heavenly Father, this is your word, breathed by you, inspired by you, ready for our spiritually nourishment. Lord, help us to eat, to chew, to digest your word so that we live according to your purpose plan. Lord God, we believe in you. A good number of earthly things. try to swerve us away from you. But we never lose our anchor in you. Bless us, we pray, O Jesus. Amen. Siyabonga kakhulu ke bazalwane at this juncture. Ngitawucela nje ukuthi sijike emakethe sibuye. Amen. Jesus, Jesus, Jesus.